Le petit chaperon rouge, version de Xavier Deneux. Il était une fois une fillette qui reçut, pour son anniversaire, un manteau rouge. Elle l'aima tellement qu'elle ne le quitta plus. Depuis ce jour, tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Un matin, sa mère lui confia une galette ronde et un pot de beurre pour sa grand-mère malade. Sautillant de ci de là, le petit chaperon s'en alla à travers le bois. Quand à la croisée des chemins, elle rencontra un loup qui avait très faim. Rusé, le loup proposa au petit chaperon un jeu amusant. Chacun devait emprunter un sentier, et le premier arrivé chez la grand-mère serait le gagnant. La petite fille accepta volontiers. Le loup, qui connaissait mieux la forêt, arriva rapidement devant la maisonnette. Il tira la chevillette. La bobinette tomba et la porte s'ouvrit. Voyant la grand-mère sur son lit, il n'en fit qu'une bouchée. Puis il enfila chemise de nuit et bonnet en attendant la suite de son déjeuner. Le petit chaperon arriva à son tour. Elle tira la chevillette. La bobinette tomba et la porte s'ouvrit. Le loup, caché sous les couvertures, l'invita à venir près de lui. Penché sur l'oreiller, le petit chaperon rouge s'étonna. « Mère grand, que tu as de grandes oreilles !»« C'est pour mieux t'entendre, mon enfant, » lui souffla le loup. « Mère grand, que tu as de grands yeux !»« C'est pour mieux te voir, mon enfant, » lui déclara le loup. Intriguée, la fillette s'approcha encore. « Mère grand, que tu as de grandes dents !»« C'est pour mieux te manger, mon enfant !» hurla le loup en bondissant du lit. Et il avala le petit chaperon tout rond. Le loup, repu, s'endormit en poussant de bruyants ronflements. Un chasseur, surpris par autant de bruit, entra dans la chaumière voir comment allait la grand-mère. En découvrant le ventre rebondi du loup, le chasseur comprit ce que celui-ci avait englouti. Il ouvrit l'animal et en sortit la grand-mère et sa petite fille. Le petit chaperon plaça alors de lourdes pierres dans le ventre du loup. Elle le recousit et se jura de ne plus jamais faire confiance à un parfait inconnu.